rijak. We want dual script. Our language, our choice. Our language, our choice. Our choice. Chwng naio Kokborok tong kosoni tong borok. Chwng naio Kokborok tong kosoni tong borok. Justice. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our choice. Script no right. Our language, our right. Hai khe choba kotor chorikha. Our language, our choice. No rest, no rest. We want no. Our language, our choice. Our language, our choice. Chini mathai marinai. Hai khe choba kotor chorinai. No solution, no rest. No solution, no rest. TISF long live. Chwng lachi thai kwrwi, kirik thai kwrwi. Chini Puilano norokno hambai media rokno. Chwng tini o jaga chini uklogo chini students tei chini rwng swrwngnai rok kwbangma phaijak. Tamni bagwi phaijak hwnkha khe chwng borokno naisigwi naikhe chwng saimano. Jara chini Kokborok sanai, chini Tripura hasteni, chini bukung bara wngwi tongnai rok, borokno naisigwi naikhe chwng saimano, belai kheno mokolni mwktwi kwlaio. Phiyaba chwng borokni bisingo chwng habwi nai maya, borok omo se khe kosto wngwi tongo. Tamni kosto wngkha khe chini hani kok, chini Kokborok bai chini swithaino chwng ma swiya wngwi tongo. Chwng oro belai kheno jwngjal kwchajak. Chini Tiprasa rwng swrwngnai rok belai kheno jwngjal wngwi bo tongo. Chwng agini simino chwng omo hai jwngjal nugwi bo tongo. Phiyaba chwng tongwi manliya chini bwkha yokmani. Phiyaba borokni kosto, borokni mokolni mwktwi, borokni je swithai, borok swi maya, Roman script bai. Oboni bagwi chwng tongwi maya wngwino chwng tini oro ma phaikha. Chwng tini omo hai khe him botok ma khaikha. Chini manthaino chwng ma sankha. Tamni hwnkha khe chini manthai, chini Kokborok Roman script kwrwi hwnkhe chini o future o chini bukung bara hinjaknai, chini Kokborok kok sanai rok belai kheno borokni future belai kheno mwnak wngnai. Chwng obono naharwino chini okra hinjaknai tei chwng oro TISF ni chwng joto organization ni tei oro members, chini joint convener, chwng joto kok chaplaima bisingtwi tei chini logio chini supporter, chini okra rok bo tongo. Obono chwng borok bai samani bisingtwino, salaimani bisingtwino o jwngjalno borok bo chini kokno narwgwi chwng bai baksa logi ri phaikha. Tei chini jara dukhi tongwi tongnai, chini rwng swrwngnai rok, borokni Kokborok Roman script bai ma swiya wngwi borok kha dukmani tini borok o bongni manthai tei chini santhaino chwng borok bai baksa ma sanlaikha. Tei kha khlaio chini manthai daktino mannai, tei chini manthai maya sak chwng choba kotor khlaino tongnai, chini o chobano chwng mwthakglak omo swngno. Chwng him botok khlaijak, chwng Sonkholani simi chwng Baijal playground jora chwng him botok khlaikha, chwng omo swngno. Omo hai khe him botok khlaiwi Roman, Kokborok Roman script ma rwmano tamo uansuk? Kha khlaio chini Roman script chwng daktino mannai, phiyaba chini Roman script chwng ja manya sak tei chini logio omo hai khe dukhito, omo hai khe chini Tiprasa sikla sikli rok tei rwng swrwng tongnai rok borokni dukhono chwng tei omo hai khe chwng khnawi bo chwng soijagwi tongwi manliya, chwng nangkha hinkhe teibo choba kotor khlainai omo swngno. Nini sinimung? Ani sinimung khe TISF Khowai Division ni Joint Convener Daniel Debbarma.